Aujourd'hui je teste une activité avec Funbooker, je vous emmène avec moi, j'ai trop hâte. J'ai pu réserver l'activité hyper rapidement sur leur site. Et c'est parti pour tester le Kitten Yoga. On commence tout d'abord avec 40 minutes de yoga. Les chats sont en totale liberté et je me suis d'ailleurs fait attaquer plusieurs fois. L'objectif est de passer un moment relaxant et les chatons viennent d'eux-mêmes réclamer des câlins. 40 minutes de yoga se terminent par un petit peu de méditation et les chatons n'hésitent pas à venir se coller contre vous. Et on termine la séance par 20 minutes de câlins avec eux. Si toi aussi tu veux tester, n'hésite pas à aller checker sur le site de Funbooker. Ils ont d'ailleurs plus de 12 000 activités partout en France.